Kemmel kan. Wagi akkit akkagi qqaren-as lmaɣel. Umbeɛd syagi ɣer dagi akkit akka qqaren-as tisilet. Wagi qqaren-as atemmu. Atemmu. Tisilet-agi syagi ɣer dagi qqaren-as amgarsu. Amgarsu-agi, tagi d tagersa, tettwaṭṭaf s umgarsu. Wagi d axelxal n tgersa, mta ara tekcem ad tsemmerḍ tagi bac ur tettekkes ara. Wigi d imeẓẓuɣen, imeẓẓuɣen n lmaɛun. Syagi ɣer dagi qqaren-as tafruyt. Tafruyt-agi tettɛawan atemmu-agi, xaṭer lukan mačči d tagi, ad iṭṭef kan wagi, ur yezmir ara ad iqleɛ. Safi xeddmen-as tafruyt bac ad ikali, ad iṣeḥḥi utemmu fell-as. Wagi akkagi qqaren-as atemmu. Wagi qqaren-as lmenǧer. Lmenǧer-agi d acu i ixeddem? Yettqerriɛ tayuga n yezgaren akkagi. Yettqerriɛ tayuga n yezgaren akka. Wagi tura, ha-t-aya, sagi i yeffeɣ. Wagi iman-is qqaren-as azaglu. Azaglu, wagi qqaren-as azaglu. Wagi d lmejbed. Lmejbed-agi tettqerriɛ-it-id lmenǧer-agi. Mta ara jebden yezgaren, ur d-ittenṣal ara. Wa d-nuɣal ɣer wigi. Tigi qqaren-asent tiskukin. Tigi qqaren-asent tiskukin, wagi d lmejbed. Ad nuɣal ɣer dagi d tixellal. Tigi qqaren-asent tixellal. Tixellal-agi d acu xeddment? Ṭṭfent tafekkalt. Tagi d tafekkalt. Wagi, sagi ɣer dagi, tigi qqaren-asent tisedmar. Tura kan tfehmeḍ mliḥ. Tigi tisedmar, mta ara d-ikcem uqerruy n uzger dagi, ad teqqneḍ. Ad teqqneḍ akkagi. Ad teqqneḍ s tuqqniwin-agi, qqaren-as tuqqniwin. Deg syagi ɣer dagi, qqaren-as tuqqniwin. Umbeɛd azger-nni, mta ara d-ikcem uqerruy-is dagi, ilaq ad txenqeḍ acemma. Axaṭer lukan ur txenqeḍ ara, ad k-iḥqer. Yerna yezmer ad ijbed, ad k-irreẓ kullec. Safi mti yettwaqqay, mti txenqeḍ akkenni, ad tɣelbeḍ. Qqaren-as tuqqniwin. Tigi d tisedmar, u nniɣ-ak-d wagi d lmenǧer, akkit akka d azaglu. Ad nuɣal ɣer lmaɛun nniḍen. Yella lmaɛun n lehwac ḥaca nesmaɛ, ur sɛint ara wagi qqaren-as ameqrun. Xaṭer azaglu d ayla n yezgaren, ameqrun d ayla n lehwac. Lehwac ɛedlen ddaw iɛebbuḍen-nsen. Izgaren, fiɛlan, s tmegraḍ-nsen. Iɛebba azaglu i s-qqaren. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal ɣer wawal-nni d-nenna seg lina, azaglu-agi, tufiḍ-d lhedra, win ay kerna win nniḍen, yenna-as, ad tmuddeɣ i bab uzaglu. Tselleḍ-tt akka? Anɛam. Ṣaḥ. D acu lmeɛna-ines? Wawal-agi s-qqaren akka tmuddeɣ i bab uzaglu. Yiwen zik d lǧahl akka izur, iruḥ yuɣ-d tayuga n yezgaren. Iruḥ ɣer yiwen, ini-as ad tefkeḍ lmaɛun. Nta tsemma tura kan imaren kan yebɣa ad d-ikcem lfilaḥa-agi. Iruḥ ɣer yiwen, ini-as ad tefkeḍ lmaɛun. Winna yugad-it, axaṭer zur cwiya akkagi, ur yebɣi wara s timudd, walakin imudd-as. Ikker mmi-s, ini-as, nniɣ-ak acuɣer i s-tmudd lmaɛun? Ini-as a wlidi tixer-as. A wlidi, ini-as nniɣ-ak, nekk atan fkiɣ-as lmaɛun, atan ad d-iḥṣel deg bab uzaglu. Nekk fkiɣ-as lmaɛun, ad d-iḥṣel deg bab uzaglu. Azekka-nni iruḥ ad imeggel, beṣṣeḥ ur yesɛi wara azaglu. Yewwi lmaɛun, azaglu ulac. Iruḥ ɣer yiwen, iṭili yiwen yettmeggil, netta d mmi-s, iruḥ ɣur-s, ini-as ad tefkeḍ azaglu. Ini-as amek ara k-d-fkeɣ azaglu, nekk ttmeggileɣ, ad k-d-kkseɣ azaglu f yezgaren ad k-d-fkeɣ? Ini-as xaṭi, ad tefkeḍ azaglu. Yugad-it dadda-s-nni, dadda-s uqcic-nni. Ini-as ruḥ, ad k-d-fkeɣ azaglu. Ikker uqcic-nni, ini-as i dadda-s acuɣer ad s-tefkeḍ azaglu? Ini-as azaglu ɣas yefka-yak-t-id dadda, nekkini xaṭi. Amek ad nserreḥ i yezgaren ad tawiḍ azaglu? Temzayed netta yid-s, win ini-as ad t-awiɣ, win ini-as xaṭi, xemma akka yeddem tageldimt uqcic-nni, yewwet-it, yenɣa-t. Yenɣa-t, umbeɛd win akkenni i s-imudden lmaɛun, tendeh leɛyaṭa d unat, yemmut. Flan yemmut. D acu d mlan ad ssebba? Ini-as i mmi-s, i tura amek i k-d-nniɣ? Nniɣ-ak-d ad d-iḥṣel deg bab uzaglu. Nekk fkiɣ-as lmaɛun. Atan iḥṣel deg bab uzaglu, yerra-yaɣ-d ttar. Tura fehmeɣ, qqaren-as i mami, atan d bab uzaglu. Akka, azrem. Atan tejmaɛit n bab uzaglu, isem-is yella bab uzaglu, mi ad iẓer medden acuɣer ur ẓrin ara, nekkni nesteqsay, mlan-aɣ-d imɣaren-nni n zik, yella win f acu necfa. Hatan. Kun ad tt-id-neǧǧ i ineggura. Ad tt-id-neǧǧ i ineggura. Tanemmirt-ik a gma. Ad nuɣal ɣer lmeɣla. Seg lina ttuɣ ur sent-id-nniɣ ara i warrac-agi. Nniɣ-asen-d yeɛni kra n tlufa, mi tella lḥaǧa, lmeɣla-agi, lehwac ḥaca nesmaɛ, Netta temɣel lhica. Acuɣer i temɣel lhica? Ma yella tebɣa ad teglilez, ur teǧǧiḍ ara ad teglilez, tezmer ad temɣel. Ma tebɣa ad tsew, ur s-tefkiḍ ara ad tsew, ad temɣel. Tebɣa ad tečč, teẓra timẓin ur n-tečči wara, ad temɣel. Umbeɛd nemti tetteddu deg ubrid. Amek ara tɛeqleḍ belli temɣel? Ad teggan ad tekker. Ad tgen ad tekker, ad tgen ad tekker, keččini amek ara txemmeḍ? Ma yella iqerreb-ak-d leɛmara, taddart, neɣ kra tettedduḍ ɣer wabɛaḍ n tudrin, tqerreb-ak-d. Ad teddmeḍ tisegnit, xaṭer ur tzemreḍ ad tekkseḍ lemɣel iman-ik. Ad tekkseḍ tisegnit, ad tesseɛleḍ deg la pointe-nni n tseṭṭa-ines, ad tessentuḍ, ad k-teṭṭef ṣṣber alma d leɛmara, alma d taddart. Taddart ad tenḍeḥ di lɣaci, xaṭer yezmer yiwen ad tt-id-yekkes iman-is, ini qqnen-tt s imurar, ini kksen-as-d lmeɣla-nni. Lmeɣla-nni d acu-tt? D yiwet ccɣel tbeɛɛuct, tacriḥt, tamellalt akka tamecṭuḥt, tetteffeɣ-d deg tiṭ-is. Mbeɛd mi ara teffeɣ akken tiṭ-is ad teggan ad tekker, tzad tbeɛɛuct-nni, tzad tecriḥt-nni. Mbeɛd ad teṭṭfen lɣaci s imurar d unat, ad s-tt-id-tekkseḍ. Ad k-d-mleɣ amek i tettwakkas. Lukan i tella lhica tura, atan llan iɛudiwen dagi, lukan Ncallah, tikkelt nniḍen, ncallah. Amek i s-xeddmen, ad teqqneḍ akken s imurar, ad teddmeḍ tisegnit d lxiḍ, ad tɛeṣfeḍ dagi, ad tɛeṣfeḍ mliḥ dagi ɣef tiṭ-is, ad teffeɣ tecriḥt-nni tamellalt akka, ad teffeɣ, keččini sentu-yas tisegnit-nni, alma teffeɣ-d deg tecriḥt-nni, ad ṭṭef-itt-id deg lxiḍ-nni, ad tt-id-tejbdeḍ akka, gezm-as s la lame neɣ s lmeqs. Ad teddmeḍ lemleḥ. Timura nniḍen ur xeddmen ara lemleḥ, xeddmen ifelfel aqerḥan. Nekni deg taddart-nneɣ n Belɛeggal nxeddem lemleḥ. Amkan-nni ad teččareḍ, amkan-nni d lemleḥ. Ad twelliḍ ad tesqelbeḍ ɣer tiṭ nniḍen, ad tt-id-tekkseḍ tani. Ad tt-id-tgezmeḍ. Ad teddmeḍ cwiṭ n temẓin, ad sent-tesserseḍ, ad sent-theggiḍ akkagi, ad ilint ḥmant temẓin-nni. Mbeɛd netta ad tt-id-tekkseḍ, ad tqeɛɛed iman-is lhica-nni, ad teddmeḍ cwiṭ n waman, ad tesrucceḍ f uɛrur-is. Lhica-nni ad texdem akkagi, tezwi iman-is. Ma tezwi iman-is, ad tɛeddi ɣef temẓin, ad tečč, atan teḥla bi'idnillah, ur d-tettuɣal ara. Ma d nettat ur tečči ara, donc temɣel, lmeɣla-nni temmut seg-s. Winna ur yettrezisti ara buhan, ur yettɛici ara buhan, ad yuɣal ad yemmet. Ma yella nettan yegla-d, yexdem akkagi, yezdi iman-is, yeɛzel akkagi, yečča timẓin, kulci, atan winna yeḥla. Lmeɣla-agi, nniɣ-ak tettas-d mu yeswi wara, mu yečči wara, mu yeglalez ara. Lɛebd ilaq ad iḥader lhica, yesmar lhica, tebɣa ad tsew, mudd-as ad tsew. Tebɣa ad tečč, mudd-as ad tečč. Ma ur tesɛiḍ ara timẓin, tzemreḍ ad s-tiniḍ i yiwen deg leɛnaya-k, awi cwiṭ n temẓin, atan lhica-inu ansi temɣel, ad iruḥ ad k-d-yawi. Akkagi f tissit, f uglilez, f tuččit, ha-t-an lmeɣla-agi tura, amek? Tanemmirt-ik a gma. Ǧǧiɣ-ak lehna d lxir. Ha-t-an yisem-inu, win i t-ixedmen. Ha-t-an yisem-ines. Wagi qqaren-as akziz. Dagi s tmaziɣt s tifinaɣ. Akziz d akken i yella dagi, yella dagi. Dagi Smaɛil. Ur s-xdimeɣ ara s tifinaɣ dayen. Mais ssneɣ, yeɛni, zemreɣ ad xedmeɣ. Ha-t-an d wagi isem-inu. Tanemmirt-ik a gma, ǧǧiɣ-ak lehna d lxir. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ma d keččini. Nniɣ-ak yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akk les journalistes akk yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Axaṭer d nutni i yettḥewwisen ad d-jebden akk ayen yellan n zik. Lḥemdullah, atan tusa-d teswiɛt, imecṭuḥen-agi lemwadi, win ur nessin ara lḥaǧa ad tt-issin, win ur tt-nessin wara ad tt-issin. D ayagi zemreɣ ad k-d-iniɣ, lɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Dagi xeddmeɣ lkas.